Pandan, warga Tenggilan, warga Malaysia Madani. Oke, puji Tuhan kita dapat bersama-sama pada kali ini. Saya tidak pasti berapa banyak yang harus datang pada hari ini bersama-sama, tapi kemungkinan masih lagi ada yang dalam perjalanan. Oke, kita semua. Pada pagi ini saya suka mengungsikan suatu ucapan kata pemimpin Malaysia kita, itu Madani. Suatu ucapan kata yang memberikan kita kebersamaan untuk memajukan masyarakat setempat kita, negara kita, dan juga khususnya secara pribadi kita sendiri. Oke. Saya tidak pasti perkongsian ini selalu kita dapat sebegini, tapi ini yang saya ingin kongsikan pertama sekali untuk kita. Oke, yang ini. Siapa yang boleh menghafal, ingat akan rukun negara kita? Masih ingat? Oke. Nunung hari dia, besok. Ini yang pertama sekali untuk kita semua. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia, warga negara Malaysia, inilah slogan ataupun inilah rukun negara kita yang pertama. Kepercayaan kepada Tuhan. Apapun dominasi kita dan juga cara kita, ini yang paling penting. Dan saya sengaja tulis perkataan Tuhan di sini dengan semuanya huruf besar, menandakan itu yang terpenting. Oke. Sebagai rakyat Malaysia, kita tidak boleh menafikan ini. Yang kedua, betul? Oke, kesetiaan kepada raja dan negara. Di negara Malaysia ini, di tempat kita, suatu yang menjadi tabu di negara kita ialah kita tidak boleh menyentuh secara sensitif kepada hak-hak raja kesultanan. Nah, ini yang ketiga, keluhuran perlembagaan kita. Apa sebenarnya yang ada dalam perlembagaan itu? Yang tercantum dalam negara kita. Orang luar tidak sewenang-wenangnya masuk menceroboh di negara kita tanpa melalui kebenaran immigration, dan tidak boleh menyatakan atau melakukan sesuka hati mereka yang mereka mau. Banyak lagi yang tidak boleh katakan di sini. Yang keempat, Nunui. Oke. Kedaulatan undang-undang. Kita mempunyai perundangan. Bukan saja di peringkat tertinggi, tapi peringkat negeri, peringkat daerah, ataupun peringkat mukim, peringkat kampung. Kita ada undang-undang. Sama ada undang-undang berkanun ataupun undang-undang adat istiadat tempatan. Yang kelima, kesopanan dan kesusilaan. Ini lebih dititik beratkan kepada kita secara individu dan juga dalam isi rumah, dalam masyarakat. Oke. Tempenengai di kalsihan, pantangan dari salam mengarang dan kinerjaan. Nakuro to minikita ko, minagoy takut tidiat rukun negara dari salam dan paparan kekebuluh dokumen kesanan dati. Karena apabila saya melihat program dan tajuk-tajuk yang bakal
dikongsikan bersama oleh penceramah-penceramah jemputan pada pagi ini. Khususnya pada kamu, warga ataupun kaum Hawa. Saya melihat ke semua itu ada berkait rapat di bawah payung penyataan dalam rukun negara ini tentang keselamatan, hak-hak kamu sebagai warga, sebagai wanita, dan juga tindakan-tindakan dalam masyarakat, keperluan-keperluan dalam menjaga ahli keluarga, semuanya ada di sini. Oke. Secara tidak langsung. Jadi saya rasa ini tidak terkeluar dalam tajuk yang kita akan kongsi bersama pada hari ini. Bahkan saya tekankan ini supaya kita menyadari adanya kebersamaan dan tanggung jawab bersama, bukan hanya dalam masyarakat, bukan bahiti nepandan, bukan bahiti nerani atau panggilan secara keseluruhan kita, karena ini adalah rukun negara kita. Oke, kita pergi yang seterusnya. Oke, sharing the word of God. Kita adakan perkongsian tentang firman Tuhan. Nah, beberapa ayat dalam Alkitab firman Tuhan yang kita renung bersama, kita kongsi bersama pada pagi ini sebelum kita pergi pada ceramah-ceramah yang sudah disediakan tajuk-tajuk dia. Yang pertama, daripada Alkitab melalui New English Translation dalam 1 Korintus pasal 16 ayat 13 mengatakan, stay alert, stand firm in faith, show courage and be strong. Oke. Berjaga-jaga ataupun waspada. Stay alert. Sentiasa berjaga-jaga. Saya rasa perkataan ini, stay alert, bukan hanya untuk kamu, sumandak-sumandak, gadis-gadis, anak-anak, perempuan-perempuan, para wanita, tapi pada masa sekarang ini, yang lelaki, yang tenak wagu, yang handsome, yang tagap-tagap macam Elder Thomas. Perlu stay alert. Khususnya apabila kita berjalan seorang diri dimanapun pada sekarang ini. Kita tidak tahu apakah perkara yang kita akan temui, apakah perkara yang terjadi pada kita. Kita stay alert, kita perlu berwaspada, siap sedia berjaga-jaga. Yang kedua yang ditekankan di sini, stand firm in faith, ataupun sentiasa berdiri teguh dalam iman. Stand firm. Iman yang dinyatakan secara tetap, kepercayaan kita pada Tuhan. Kita sebagai manusia, kebiasaan dia yang di hadapan kita pun kita tidak pasti apa yang bakal menimpa kita, walaupun kita posin dalam daun atau walaupun kita membuka mata kita seluas-luasnya, kita tidak tahu bahaya apa yang akan menimpa kita dari depan, apalagi yang datang dari belakang. Tapi karena Tuhan, Dia yang Maha mengetahui. Kalau kita tetap stand firm dan juga kita punya antena, perhubungan kita dengan Tuhan sentiasa ada. Tuhan pasti dalam kuasa rohnya akan memperingatkan kepada kita. Setiap masa waspada. Ayat di sini juga dikatakan, show courage, ataupun bersikap dengan berani. Terjemahan ini adalah saya petik daripada beberapa terjemahan dalam bahasa Melayu. Bersikap dengan berani. Kita ada courage, kita ada keberanian, kita ada perkara yang mendorong kita, menyanggupan kita untuk melakukan apa yang kita mau.
mostly bukan hanya para laki tapi kaum wanita perlu ada yang mendorongnya dari belakang untuk melakukannya. Kecuali kamu sudah terbiasa dengan apa yang kamu lakukan. Biasa huan nga automatic na pada pamilah yang paguro. Dapat mamulak pohon 2-3 kali kena suruh. Susuruhan memang kau nenda uhupan kau tudukan kau pengka bagiaka. Oke, harus lagi. Jadi itu bersikap dengan berani untuk majukan diri. Dan yang terakhir dinyatakan dalam ayat ini, be strong. Mau kemana lah? Dia diterjemahkan dengan tetap kuat. Ya, jadi kuat, bukan hanya jadi kuat tapi tetap kuat. Oke. Kaum wanita, kalau dari segi mau angkat beban berat, kilo di pemilah dapat kakatan dengan mudah. Ini dapat nabaslat mabok. Oke. Sampura no kagat ko basanan da bobon dapat kamu boleh milayang lo yang dah memabok. Cuma kadat let kembali kian mentadat dulu. Kasih yang bagaimana itu? Kasih eros ataupun kasih filia? Ginaw kay. Disi dan menahabat patao dan naginaw. Ikat kasih filia, kasih eros nga tawad di matigan. Ayo. Aku kurang kaman kasih filia. Oke. Oleh si Hogyar di kuah tu tampine ku bagai pinsan ke insan kunogi ka. Nakuro filia dia mengasihi sebab ada kaitan, dia mau tolong sebab ada kaitan persaudaraan. Itu kasih filia. Kasih eros oleh si Yahudi di kuatu alumi sigala alikang iku oleh si Yahudi ka eros. Dia kasih yang begitu, that kind of love bergantung kepada aku kurang bentuk tubuh badan ditulungi. Orikos kenapa? Alumis na po, apulang na parupa no. Okay. Mangirak kenapa? Abu mo na po tumahirit kumadid dia. Kanakan po mamunakan na melinggang-linggang na nga. Kat sang lingunihit na ano dia. Ataupun alalab na po talipinggang kanita mas di gulo po de. Tagap-tagap na po lab-lab kang kabdahong. Agu mo na po mangorib-ngorib na nga. Ay puri man nadat ori ditunturo dar. Oke. Nga aso na parinan dah. Bila eros itu pudar, hilang. Hilanglah kasih dia. Jadi dapat beza itu eros dan filia. Kasih di sini yang ingin dikemukakan ialah agape love, kasih agape. Kasih dari Tuhan yang tanpa syarat. Ini dapat translation sesuai ataupun negara versi sesuai ngak praderen ka. Memang untuk kegumuan dari ngak yati dapat disabak ini dapat English dati ngak kadang-kadang serama dia brethren. Apa luknya brothers and sisters ka. Aritan ngai amartian lagi. Berdiri teguh, jangan goyah, dan giat selalu dalam ngelot in the work of God, in the work of Lord, dalam pelayanan Tuhan, dalam kerjaan Tuhan. Jangan goyah.
Ohio, Jabatan Pelayanan Wanita Gereja Pandan menganjurkan acara sebegini. Dan ini sebenarnya adalah sebahagian yang dinyatakan dalam pelayanan Tuhan. Untuk perkara-perkara ini bukan hanya menyediakan secara pribadi untuk kamu sendiri, tapi secara bersama, secara kolektif. Ini penting. Knowing that your labor is not in vain in the Lord. Tidak sia-sia. Bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Ini yang paling penting. Saya suka dengan ayat ini. Apa yang kamu lakukan untuk Tuhan tidak sia-sia. Walaupun kelihatannya hasilnya untuk sementara ini kita kau menanam durian dan hopod na tahu nama kasi menguak kena dandar na biasa daru na tentu na may menguak harapun itu may menguak itaga dan pun gila ka. Nah, untuk napatulun setiap yang kita lakukan tidak akan kelihatan hasilnya ataupun balasannya pada masa itu. Hanya Tuhan yang menyediakan upah untuk kamu semua, untuk kita semua. Yang penting. Harapot tadi pernah bahagian aku tadi. 1 Korintus pasal 10 kadau. So whatever you eat, apa yang kamu makan, menuna ba kanan nakaw, or drink with inuman nakaw, or whatever you do everything for the glory of God. Iti hadir membedakan nanti dan kumada di kensanan. With inuman ataupun kanan nakaw, mendatangkan kemuliaan kepada Tuhan. Itu ciri-ciri yang diminta oleh Tuhan dan yang membedakan. Kagyalo ka hari menghidup di letho di no whatsoever you eat or drink. Nah, nunu na po nga kanan na po dako ka ay duwan nila pada glory of God dia. Jadi nunu na po omis apoy aporot kanan nako inuman dako nga kanan nako kagyalo ka. Akon kay maksud daw. Rahian aku membaca katilang bos di terjemahan daw. Jikalau engkau makan atau jika engkau minum atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Tuhan. Ingkurah gede kemuliaan Tuhan. Inuman ikanano untuk tinano ikorohyan dati haranang kuit hindi kamilah dapat bantu pemakinangan. Ayat yang sejajar dengan ayat ini. Lakukanlah semua itu untuk kemuliaan Allah. Sama seperti aku juga berusaha menyenangkan hati semua orang dalam segala hal. Bukan untuk kepentingan diriku, tapi untuk kepentingan orang banyak. Supaya mereka beroleh selamat. Itu pinabuat di Rasul Petrus. What the Apostle Paul dan apa yang dilakukan oleh Rasul Paulus menunjukkan kepada kita tidak mementingkan diri. Terima kasih untuk itu dan semua. Let us God will be done. Okay. Marilah kita biarkan ataupun kita relakan kehendak Allah itu terjadi dalam diri kita. Karena semua yang kita kongsikan tadi itu adalah kehendak Tuhan. Dan biarlah itu terjadi pada kita. Amin. Terima kasih. Puji Tuhan. That's all. Lagi satu perkongsian yang semestinya sudah mengangkat jiwa kita semua. Dan saya rasa saya tidak perlu ulas lagi apa yang Pastor sudah sampaikan sebentar tadi. Dan saat ini mari kita mendengar satu ucapan alu-aluan dari kita punya pelaras pelayanan wanita, Puan Imelda.
terima kasih mengisi majlis kita tadi. Senang keswapon saya untuk kita senang kemadati. Terima kasih kepada perkataan Dakoto asudi dan join di program Hadat Tadau de Beno. Yang berusaha Pastor Dati, Mrs. Dau, yang saya hormati penceramah-penceramah Dati, yaitu Beatrice Hensel, Joseph Jansen, penceramah jemputan mantan Keke, Puan Kasma Ismail. Terima kasih karena sudi datang. Saya tidak mau kasih panjang, saya punya ucapan alu-aluan. Terus saya pikir kepada tujuan program ini diadakan. Tujuan program ini adalah untuk penekanan kepada wanita tentang hak-hak kita dan tentang kesehatan kita juga. Saya rasa saya tidak sudah mau kasih panjang, itu saja saya mau cakap. Sebab saya punya anak di belakang mau nangis tadi sudah dia sakit. Jadi itu saja, terima kasih. Oke, ucapan ringkas dan padat daripada kita punya penyelaras pelayanan wanita Gereja Pandan. Saya percaya kita semua sudah bersediakah untuk dengan kita punya perkongsian. Semua sediakan. Terima kasih juga saya ucapkan dari gereja mana lagi ya? Saya pun tidak pasti. Yang anti warna pink baju gereja Rani juga kan? Oke, terima kasih sudah bergabung dengan kami pada hari ini. Dan tanpa buang masa, kita jemput kita punya penceramah yang pertama, yaitu Puan Beatrice Hensel, di mana dia bertugas sebagai juru rawat di Hospital Tuaran. Dan saya ingat, dan saya ingat dia sudah bertugas lebih dari 15 tahun. Jadi mari kita sama-sama dengar apa yang dimaksudkan dengan wanita OKU dan cabaran masa kini. Dipersilakan. Bergegar pula saya ni. Okey, selamat hari Minggu buat kita semua. Jadi saya percaya hari ini ramai yang dapat cuti rehat kan? Ya kan? Yang di belakang, yang projek di belakang pun saya nampak orangnya di sini. Adalah itu yang sign cuti rehat dorang. Yang selalu jaga cucu hari ini pun dapat cuti rehat. Bagus. Baik, tahu sudah nama saya betul kan? Tapi nama timang-timangan saya mungkin ada juga yang tahu, tapi tidak tahu sejarah dia. Nah, Bella, saya kasih kenal juga. Bilang mami saya, orang panggil saya kunun-kunun, dulu-dulu si tau giging. Bilang, lawak juga, kenapa juga sampai begitu nama saya? Dia bilang, kau tidak tahu, dia bilang kunun, belum lagi saya 1 bulan, tidak tahu lah 1 bulan ke 1 tahun. Saya mula sudah konon mau miring-miring. Tidak tahu lah. Begitulah dia bilang sejarah dia. Jadi ya, saya bekerja di Likas sebagai, sekarang nama dia juru rawat masyarakat. Sedap sedikit kena dengar. Kalau dulu kena panggil bidan-bidan betul. Tapi kalau ada yang mau beranak di rumah jangan panggil saya. Saya tidak sudah boleh kasih beranak orang. Terutama di rumah. Kami tidak boleh sudah. Kalau betul-betul ada pilihan, kamu pergi hospital. Oke? Jadi hari ini kita balik pergi topik saya berkaitan dengan sebenarnya OKU ini, tapi lebih kepada saya ingin menekankan
wanita lah khususnya, dan cabaran yang mereka hadapi dalam era-era sekarang inilah. Oke, yuk. Mana satu nih? Orang kelainan upaya atau orang kurang upaya? Saya dengar sebelah kanan kelainan. Ada lagi? Tidak semua pun stand dia di depan huruf dia oke you juga, oke you juga. Kiri kanan pun oke you. Mana satu? Macam satu sejak yang yakin nih XU, sebelah sini sejak orang kelainan upaya dia bilang orang kurang upaya. Oke. Oke, untuk sedap dengar. Oke, kita tengok. Itulah bilang pastor, untuk sedap dengar, sebenarnya orang kelainan upaya ini timbul dari orang kurang upaya sendiri yang membahasakan diri orang lah, yang saya tahu. Tapi mungkin kalau ada yang tahu lebih lain dari yang saya tahu, tidak pastilah. Oke. Ada yang kenal perempuan ini? Mungkin kalau yang muda-muda tidak kenal lah. Kalau time-time saya dulu sekolah rendah, sekolah menengah, dia adalah pembaca berita TV3. Ras Adiba Radzi, yang awalnya normal, boleh berjalan seperti biasa, tetapi mungkinlah dia melalui satu fasa di mana dia sakit, kemudian dia merupakan pengguna kekal kepada kursi roda sehingga saat ini. Tapi dia bukan calang-calang. Kamu tengok dia punya sana bawa tu. Dia adalah ahli Dewan Negara. Dia mewakili orang OKU. Ras Adiba Radzi, pembaca berita TV3 dulu. Oke. Definisi OKU mengikut Akta Orang Kurang Upaya 2008. OKU termasuklah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang fizikal, mental, intelektual atau deria apabila berinteraksi dan dengan pelbagai halangan, boleh menyekat penyertaan penuh dan berkesan mereka dalam masyarakat. Ya. Oke, kategori OKU. Sebelum tu, yang kamu tahu ada berapa? Boleh sebut? Ada berapa yang kamu tahu yang kita boleh sebut orang tu sebagai OKU? Yang apa? Babake? Ya. Tidak tahu. Oke. Ada? Kalau dia buta, kita boleh sebut OKU? Ya. Apa lagi? Kalau bisu? Boleh juga? Boleh juga? Yakin? Okey. Kita tengok. Sebenarnya dalam JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat, dia ada 7 kategori yang boleh dikategorikan sebagai orang OKU. Satu dia OKU dalam pembelajaran. Kedua, mental, penglihatan, itu yang saya maksudkan tadi yang buta, pertuturan, fizikal, pendengaran dan pelbagai. Tahu apa maksud pelbagai di sini? Lain-lain atau mempunyai lebih daripada satu masalah. Bisu. Okey, cerita dia begini. Kenapa ini? Si bisu, satu hari dia melihat si pekak mencuri duit si buta. Kemudian menjadi persoalan pula. Kamu rasa-rasa macam mana si bisu mau kasih tahu si buta tu yang si pekak curi duit dia? Sediakan jawapan. Akhir nanti saya tanya. Mungkin ada yang boleh jawab. Sebab ini lama sudah saya pikir, saya tidak dapat jawab. Boleh?
Oke, nanti kita tengok macam mana kita jawab, macam mana cara si bisu kasih tahu si buta, si peka curit. Si bisu pakai handphone, kasih tahu si buta yang tidak dapat nampak. Oke, kita masuk bab yang serius sedikit. Antara cabaran utama yang sering dihadapi oleh orang-orang OKU. 1. Penjagaan kesehatan. Nanti saya ulas. Keduanya, mendapatkan pendidikan dan latihan. Ketiga, mendapatkan pekerjaan. Dan keempat, menjadi mangsa kes jenayah. Dan yang kelima, relate dengan kemudahan awam dan infrastruktur. Oke? Penjagaan kesehatan. Selalu beginilah. Sistem perkhidmatan pemulihan perubatan di Malaysia selalunya berpusat di hospital yang mempunyai populasi penduduk tinggi. Yang di bandar lah. Kan? Saya selalu nampak si Babaki di hospital Likas. Kalau banding dengan hospital Tuaran, dengan hospital Likas, mana yang lagi besar? Tidak tahu. Suruh kursi roda begini. Kalau kau yang bos, kau macam mana nih? Terus kau dua hati, mau terima? Datang lagi pakai tongkat. Terus macam mana? Terus susah kan? Bukan tidak mau tolong, tapi kau akan ada satu barrier, macam ada satu halangan di situ. Apa yang terjadi? Sebabnya sikap negatif majikan yang tidak mau memberikan peluang kepada golongan OKU untuk bekerja. OKU. Untung karugi. Jawab sendirilah. Oke? Kemudahan awam, infrastruktur. OKU yang menggunakan kursi roda dan tongkat terpaksa bergantung kepada taksi yang lebih mahal. Kerana pengetahuan lain tidak mesra OKU. Ada sini yang saya kenal beberapa e-hailing punya Kalau kau ada orang OKU, kau ambil juga kah? Ambil juga kan? Terpaksa ditunggu. Ada juga yang saya nampak stiker di taksi itu, dia kasih percuma untuk orang OKU, warga tua dan yang betul-betul tidak duit untuk hantar ke hospital. Kita harus puji itu orang punya sikap. Jadi kalau beginilah yang dia kasih sedia, tangga, kau kursi roda, kau sendiri. Macam mana nih? Mau naik? Boleh sampai ke nih? Kira-kira berapa jam? Berapa bulan? Berapa tahun? Sampai kan tidak? Sampai. Kalau dia hebat dia sampai. Saya percaya. Kasih buatlah tangga untuk. Itulah. Masalah-masalah begini. Siapa pernah buat? Pernah nampak sejak atau pernah buat? Nampak. Buat belum lagi. Tidak mau buat kan? Tidak mau buat. Berani buat kan? Tidak. Tidak sama. Ya betul. Kalau di hospital nih security tengok kau tuh. Nanti dia tengok kau jalan cantik-cantik. Sekali kau perasaan security tengok terus kau jadi. Kalau 5 jam dia perhati kau 5 jam lah kau begitu. Mau? Jadi jangan salah guna. Jangan salah guna ini kemudahan OKU. Biarlah dia khas untuk diorang, memudahkan diorang. Ini salah satu yang kerajaan boleh buat untuk membantu diorang. Okay? Kita sebagai masyarakat kita sokong, kita permudahkan urusan diorang lah. Ini lagi. Terang-terang sudah dikasih nampak sana. Sini. Kamu tengok yang OKU dia paling belakang. Ini apa yang duluan? Pumpkin lah. Apa ini? Dorang-dorang pula yang duluan. Malu juga kan buat begitu? Nanti orang tengok-tengok. Lagi bagus kalau kau pura-pura suruh untuk kursi. Begitu, lagi pintar. Kan? Saya tolong kau. Begitu. Ini berbaris paling depan. Terang-terang sudah keluar untuk orang yang menggunakan kursi roda, tapi paling depan juga kau baris. Oke. Ini masuk kepada
peranan kita lah. Jadi saya tekankan di sini peranan ibu bapa terhadap golongan OKU. Bagaimana peranan kita sebagai orang tua? Kita harus mendidik anak-anak supaya menghormati serta tidak memandang hina golongan OKU. Dan kalau macam kita sebagai ibu bapa kepada anak yang dimaksudkan, kita pun sedih juga. Dorang pun tidak mau tahu dorang dilahirkan begitu. Kan? Kalau macam kita duduk di satu kampung, kita tengok semua pun orang normal. Kalau tiada ni media massa, tiada ni Facebook, tiada TikTok, kau tahu tak di dunia luar tu ada orang yang kekurangan? Maksudnya dari segi fizikal dia, kekurangan upaya. Kan? Di TikTok sendiri pun, kalau kamu tengok live, banyak kan orang yang OKU, tapi dorang berjaya tau. Dorang antara orang-orang yang sekarang ini bangkit, bersaing, mau kasih sama level dorang dengan orang-orang yang normal. Oke, kalau kita tidak dapat pun bagi dorang pendidikan, kita bagi dorang latihan pun sudah oke. Sebab mau bagi latihan tidak perlu kau ada sijil apa semua baru kau dapat latihan tau. Kan? Tolong dorang apa? Buat craft tangan apa semua orang OKU. Itu sudah kira kamu menyumbang kepada memberi dorang latihan. Kan? Ketiga, menggalakkan pengambilan OKU dalam kerjaan. Ini. Kita tengok kelayakan orang tu. Jangan pandang dia punya kekurangan saja. Di sebalik kekurangan pasti ada kelebihan dia. Yang keempat, menyediakan infrastruktur yang mesra OKU. Maksudnya bukan tidak ada di tempat kita di sendiri, bukan tidak ada, cuma masih kurang. Ada juga laluan-laluan OKU yang saya lihat kadang-kadang sebelah tangga, sebelah tu yang begini. Tapi kalau dia punya menjunang begini, macam mana? Asyik lepas sejak brake tu kerusik roda. Buatlah begini-begini sikit kan. Kalau begini, macam mana? Kau pun yang normal pun berpikir. Asyik landai-landai sikit. Okay? Kemudian, memberikan pendidikan dan kempen tentang golongan OKU di setiap peringkat. Ini boleh kira kempen juga nih. Kemudian, yang terakhir, menyediakan peruntukan khas bagi perkembangan dan kesejahteraan golongan OKU. Ini peringkat yang lebih tinggi. Kerja dorang untuk berfikir. Okay? Kemudian, ini bukti-bukti dia. 3 OKU terima ijazah sarjana. Tengok. Semua perempuan. Mungkin saya tidak tahu apa kecatatan dorang, tapi boleh lihat. Kemudian, nih, kenal. Pada tahun 2021, 3 pingat emas dia bolot. Dalam sukan, apa kalau sukan untuk orang-orang yang begini? Sukan sukan sukma, apa kita gerak? Lu ada situ? Kita apa? Sukan Paralimpik. Sukan Paralimpik ini adalah sukan untuk golongan-golongan yang beginilah, kekurangan upaya. Oke, terakhir, jadilah warga Malaysia yang prihatin. Oke, nih begini dia bilang. Apa maksudnya? Betul. Maksudnya, terima kasih. Jadi saya rasa sampai sini sejak perkongsian dari saya. Ingatkan, sematkan di dalam fikiran, tidak selamanya kita normal tahu. Kita bila-bila masa kita boleh tukar status kita pergi. Oke, ingat tuh. Walau kita tidak lahir, azalinya begitu. Boleh jadi satu masa kita boleh di golongan itu. Jadi dari sekarang kita mesti biasakan diri, kita mesti melayan orang-orang OKU nih. Jangan bezakan dorang. Karena itulah yang mula-mula tadi, dorang sebenarnya lebih selesa kalau dorang dipanggil orang dengan kelainan upaya. Ataupun dorang lagi suka kalau kita sekarang kita membahasakan diri kita sebagai orang normal. Dorang lebih suka kalau kita membahasakan diri kita golongan orang bukan OKU dan mereka adalah golongan OKU. Jadi sedap sikit orang dengar. Oke.
Sekian perkongsian dari saya. Harap kita ada kesadaran terhadap golongan-golongan OKU ke